シンディだったかな。豚野郎どもが階段をよじ登ってくることを覚えたか。いずめで上がってこれるとは思わなかった。口は悪いんだけど、悪い子っていう感じはしないんですよね。そうだ、俺たちは進化したんだ。もう逃げられんぞ、お嬢ちゃん。警察ってのは、開かない扉や手の届きそうにない高所を嫌う。俺たちは進化したんだ。クールな突然変異だね。That smell coming from her paint bucket. バケツから漂ってくる匂い。塗料のものではない。これは重油の匂いだ。重油で絵を描いてるのかな。赤く染められた重油は政府車両にしか使われない。なんで持ってるんだ。それって政府車両に使われてる燃料油じゃないか。あ、札の車から盗んだんだ。気の利いた文化的な批判の仕方だな。こんなの序の口にも入りゃしないよ、豚っころ。こんなもんかな、話漏れとか。なんかジョイスのことを監視というか嫌ってるというか。金持ちだからかな。そっか、ジョイスと会話した後だから名前知ってますもんね。ジョイスのことか。ファーストネームで呼ぶほどの仲なのか。豚のくせに順調に出世してってるんだな。なんでそんな否定的なものの言い方ばかりするんだ。俺もあの女は好かん。いや、初めはちょっと嫌な感じでしたけどね。でも話してたらそんな悪い人っていう感じはしなかったですけどね。なんでそんな否定的なものの言い方ばかりするんだ。あの女に惚れてんのか。実際誘ったんですけどね、断られたけど。壁をどうするつもりなんだ。変わらないですね。止めには入らない。She means the opposite. 殺人事件。I ain't no snitch, pig stuff. Actually, there is a shortage. We weren't put on this earth to make your life pleasant. Why does art inspire you so much? なぜ芸術はこんなにも心を打つのか。芸術ってなんだ。素晴らしい質問だ。芸術とは多様なジャンルの視覚的、文学的、聴覚的、またはパフォーマンス的な創造性のことだ。つまり芸術は人間の行う思考のコミュニケーション。Emotion and agency intertwined. 俺に芸術の世界は合うかな。Have you looked in the mirror lately? 最近鏡を見たか。お前は容赦ない芸術評論家そのものだ。そのひげ、その服、だらしないだけでなく、預言者のようでもある。確かにちょっと普通な感じではないですよね。建築批評にも挑戦してみてはどうだ。建築も芸術なのか。Of course not. もちろん違う。あれは一種の自閉症だよ。箱を描いたりなんかして。定規と六分儀だかなんだかを使ったマスターベーション。上品ぶった建築協会の奴らを咎め。批判しろ。
音楽はどうだ？Only the most experimental 極めて前衛的なものに限る。このところ俺は批判的になってきたと思う。Yes, you seek substance. No vapid representations and reproductions of social mores as made. 俺たちが話題にしてるのは真実の生きている芸術。アート刑事になれ。半分芸術評論家で半分刑事のアート刑事。待て。だけど俺は 100% の刑事になるべきじゃないのか。うん。事件を解決したりとかするために。あ、思考受け入れる。いや、でも 100% 刑事もなんか面白くないですよね。疲れるし。Quit being so indecisive.優柔不断はやめろ。Some kind of indecisive and camp aesthetic now? Strike a bold shape here. Go out. ルーティーンの繰り返しから解放されるために 50% 芸術評論家でいる必要があるならそうなろう。思考を受け入れる。Exactly. It's not only your実質的芸術学位。You must also apprehend criminals of the printing press and the galley. 全くだ。街の犯罪者を捕まえるだけがお前の任務ではない。And writers of the world. Go ahead and provide savage criticisms. アート刑事。The world is yours to rip to pieces and reassemble. これだ。別、マイナス1近く。別の刑事タイプ。しかも最悪のやつ。最も獰猛で残酷な刑事タイプ。それがアート刑事だ。そいつにとっては何もかもが物足りない。すべてがクソ。一応内面化しますか。誰かが住んでいる。最近ここで誰かが寝ている。シンディ、お、プールオム労働者用ジーンズ、プラス1電気化学、マイナス1反応速度。これだ。今着てるのが、マイナス1彩覚。で、プラス1電気化学。このジーンズは使い古されているが、元の持ち主は神から直々にケツを授かったのだろう。男に似つかわしくない美しい桃尻の跡がくっきりと布地に残っている。プリケツか。あなたの味気ないけど見栄えが良くなるかもしれない。じゃあ着よう。おお。ん？The pockets of these new jeans. この新しいジーンズのポケットはまさに手を突っ込むためにあるようなものだな。うん。ポケットに手を入れると何かがお前の指をかすめる。Hey.It's a chewing gum wrapper. アプリコット味チューインガムの包装紙。Inspect it closer if you have time. Something about the wrapper's texture is familiar. なんとなく懐かしい感じがする。By the way,
ちなみに原材料はほぼ確実にシーゲイ、アプリコット大国から輸出されたものだ。Into the apricot flavored chewing gum, loved by kids of today and yesterday. 確かになんだか懐かしい感じがする。Something about it is familiar, and not only to your. これだ。インタラクト。There it is again, the scent of apricots with a touch of cinnamon. Smells like the end of some distant summer.The surface of another planet, or some 遠い夏の終わりのような香り、他の星の土の香り、あるいは古の神殿の香り。古の神殿。Yes, from the height of antiquity, a long, long time ago, millennia ago, on an island of time you can never return to. 夏の終わり。The sun sets into the sea, but.太陽が海に沈んでも水が沸騰することはない。その代わり水金に変わる。隣で動くものがある。小さなコートが擦れる。黄昏のように暖かい。だがそちらを向くとそこには何もない。どこに行った？ Why are you talking to a gum wrapper? なぜガムの包み紙に話しかけている？深く思い切り息を吸う。Bitter, citrus, sweet. It seems to grow stronger, like a glow, with every breath you take. Whatever petrochemical byproducts they used to create this artificial flavor. お前の記憶が空白を埋めようとしているのか？ Or is that just your memory filling the gaps?Until a blossom of skin and flower erupts behind your closed eyes, made of toffee, cream, and distance, you just had to take a dive. これだ。マイナス1反応速度。お前をつけ回す存在。の痕跡を見つけた。闇のストーカー集会、お前を破滅に追い込んだ謎の組織、あの恐ろしい別れたなんちゃら奥さんかなとつながっている可能性あり。裏切りを初めて嗅ぎ取った場所でなら思い出せるはず。これちょっと内面化してみたいな、早く。空きがないんですよね。これで空くかな。結構大金。Hello again, officers. Have you come to admire my mural? 石炭室に置いてあるベッドはあんたのものか。Oh, not only have you found my address.You've discovered my biggest secret. I'm a coal miner. 炭鉱作業員。Yes, I keep hoping shaft will collapse on me, but somehow it never happens. ちゃんとした家はないのかい？ Does anyone in a city like this? いいところだとは言えないが、あれで我慢するしかないんだろうな。It doesn't have to do anything at all.Nothing does. Like me. Right now, I'm doing nothing at all. The inspiration will come to her once hell is set loose on the streets. It's too calm right now. Shoot, Piggy. It's what you do, isn't it? Hmm.
あ、じゃあこれも開けるかな、もしかして。で、こっちが行ってみよう。何もないかな。あ、Ruination has come. The broken arches この場所を襲った。It towered over the harbor until it happened. きっとここから港全体が見渡せたことだろう。あの日が来るまでは。ここで起きたことを想像してみる。A great force from the northeast fired into the city. 北東からやってきた大軍がこの町に対して砲撃を行った。Fired from the water, a straight shot into Revachol. The tenement acted as a defensive wall against the worst of the shelling until it was destroyed.And they had a direct firing line. The wind blows through your hair. The sea breeze cuts around you. High on the balcony, as you stare over the edge of the sea. また思考かな、これ。海を見つめる。The waves of the Martinez Inlet roll over the fallen remains of the building. The dark waters obscure the better part of the remains.What didn't fall into the ocean was used as scrap. What wasn't used as scrap was thrown into the ocean. ロンリーはやっぱ真面目だな、真面目というか。水に浸かっている残骸。Those arches acted as support for something greater than what you see now. ああ、もっとずっと大きなものを支える役割を担っていた。Only three stories stand when nine. かつては9階から12階建て。Restoration has failed.だったはずの建築物は今や3階までしか残っていない。誰がやった、誰がこの町をこんなにしたんだ。オクシデントとグラード混成軍にメスクの志願兵たちを加えた艦隊。They massed airships further down in the bay of Revachol. The artillery was so powerfulThe ships not only required gyroscopic stabilization, they were anchored into the ocean floor as well. Many are still there to this day. If you squint, you can just barely see the shadow. その時の飛行船団の大半は、今日もなお、今日もなお、この場に留まっている。あ、砲弾の準備はいつでもできているというわけだ。Coalition warship Archer can shoot 50 shells a month at 20 coalline archers. これにやられたんだね。The city in 58 seconds. おいキム、俺たちの町に、砲撃を浴びせた奴らが誰か知ってるか。The coalition. 連合。That was a long time ago. I think we should move on. It's 肌寒くなってきて、そろそろここを離れないか。ここの端に立っている俺の姿はどのように見えているのだろう。カモメからすれば茶色い髪の毛でできた巣。ただし奴らには15メートルの急降下をさせるほどの魅力はそこにはない。これで終わりか。Give me a moment. Give me a moment. Ask away, policeman. あ、これ聞いてないか。What the hell am I supposed to know? Another nut job, I assume. 穴が開いているのはなぜだ。Some lunatic lost his mind. 精神異常者が発狂。All kinds of morons pass through these halls.She mumbles some kind of a response. Then... あの人もいないか。That isn't just a five-pointed star. これはただの五芒星ではない。It's an inverted pentagram, cradled in a wreath of antlers.
共産主義を示す印。もっと近くによって記号を観察する。The star and antlers was developed in the sixth decade of the last century and quickly adopted by Mezov and the communards during the revolution. Even today, half a century after, the star and antlers retains the ability to evoke hope.星が逆さま。あ、確かに。星が逆さまなのはなぜだ。古い秩序の崩壊を表すため。Also, some social democrats were already using it. なぜ白なんだ。Because white is the color. 白が平和の色。これを見て俺は何を思うべきなんだ。Smug superiority.独りよがりな優越感、またまた美学に浸っているつもりなのか。どのみち資本主義の勝利は揺るがない。Whatever kid drew this graffiti will get it one day. You just can't beat freedom and hustle. どこの子供の落書きは知らないが、いつか罰を受ける。ただ自由とやる気を常に罰することはできない。確かにそうですね。開けられない？あ、ダメか。あ、ダメか。あ、こっちは大丈ダンスミュージックに合わせて歌っている。ここはあれかな。This door is made of metal and appears to be reinforced. Someone here really values their security. Number 28. This is where the cleaning lady said バルコニーの喫煙者が住んでいるのはこの部屋だ。 Let's see if anyone's home. Knock on the door. No one answers.Looks like the young man we are looking for isn't home. 青年は留守のようだ。多分夜の方が捕まえやすいと思う。今夜ですけどね。We should return tomorrow after we have finished with our day's work. 明日日中の仕事を終えてからまた訪ねてみよう。21時。The smoker on the balcony. This is why we are here, right? He might know something about. 明日の21時か。Don't worry.It's mostly all still here. You can remember things. You got this. Tomorrow, 9 p.m. right here. Apartment number 28. Good, let's go. Damn. なんか忘れそう。Turns out it's quite tricky finding someone in a big apartment building. Don't remember. Tomorrow, he's probably gone for today. Breakthrough. Regular law official. 標準的な法執行者。You've done it, Harry. Whatever else you are. やったな、ハリー。これでプロフィールにつまらない野郎が追加された。あ、普通の、なんか、やつですよね。お前は自分のファンキーさを磨くことだけに人生の大半を費やしていた。だから、誰かが政治的なことを言い出したら、お前が最初に思いつく考えは共産主義、ファシズム、株式情報。
ボーナスは？え？おかんマイナス1。内陸帝国もマイナス1。でも、あらゆる学習上限が3に増加した。あー、どうなんだろう。そもそもポイントに振る余裕ないですもんね。こっち側に。これだ。明日の21時。どうしよう。This must be it. The basement door is weather-worn. The copper nails holding the upholstery in place have turned from sea air, and there's a knocker shaped like a lion's head. ビブラートに頼まれてるところ。慎重にドアを慎重にノックする。You knock silently. The upholstery muffles the sound. No response. I guess no one is in. 今は居心地が悪そうにして。You're pretty sure the owner of the apartment isn't here. It's ドアに耳を押し当てる。The leather upholstery is worn and rough against your jaw. 物音は一切聞こえてこない。In fact, it's oddly silent in the yard around you.No birds chirp. 警部補、俺たちが受け持っているこのタスクに対するあんたの意見は？ Let's be honest. This is 正直に言おう。俺はこんなことをするために RCM に入ったわけじゃない。だが君と一日を共にするたびに、君の新たな一面が見えてきているのも確かだ。Apparently.Working with local union bus to get 意外にも捜査に必要な情報をもらうために地元の組合のボスと組むことを不愉快に思っていない自分がいる。ああ。じゃあドアを開けても構わないってことだな。I mind that the local thug is using the RCM for his busy work. 地元の悪党が暇つぶしのために RCM を使い走りにしているのは気に入らないが。これが今回の吊るし事件の解決につながるのなら、そのことには目をつぶるつもりでいる。On the other hand, we could just leave and deliver out. We opened the door. No one seems to be telling us to see if we actually did it. さっさとここを後にして、イブラート氏にはドアを開けたということもできる。ああ、尾行している者もいないようだし、イブラートに嘘をつくのもありってことか。Yes. なるほど。Presenting a fabrication is known to get results here and there. You two そうやって結果を出した例はいくつもある。このタスクを受けたのは君なんだ。どうするか君が決めろ。The door is right here. You can just open it and be done with this. いや、でも中気になるな。I don't know. You're a pretty good liar.演劇。あなた様の嘘がかなり、あなた様は嘘がかなりお上手でいらっしゃる。いや、でもなんか気になるな。鍵を使ってドアを開ける。You try to be as silent as you can. It takes finally.The door unlocks with a small clack. これ良かったのかな？どうなんだろう？There's nothing else to do than to leave and tell Everard. ここを後にしてイブラートに報告する以外にやることはないぞ。住居に侵入する理由など何一つない。There might be important information. この部屋の中に重要な情報が眠っている可能性もある。あくまで可能性だが。マスター・インベスティゲーター。そう。お前は鍵のかかった秘密の場所を見ると、近づかずにはいられないんだろう。まさにそれですね。うん。Nothing, nothing. 何でもない。何でもない。お前は間違っていない。Deep,
invade every personal space, break every lock. Yes, that's what. あ、またしこジャムロック歩き。A short glance there. It's all quite. うん、ワクワクするよな。あ、嘘をつくこともできる。これはもうできないんだ。ジャムロック歩き。マイナス1団結心。お前はコンテナの中を覗くのが好きみたいだな。ドアがあればその向こう側も調べたがる。いや、それは気になりますよ。お前はあらゆる入れ物が好きだ。よっしゃ、行ってみよう。めっちゃ喉痛い。お？スーツケース。歩行税の隠された世界。This is the flag of Rivershaw. これは宗主国レバーショールの旗。この太陽は何だ。 This isn't just one sun.これは一つの太陽を描いたものではない。大きな太陽の周りを複数の小さな太陽が周回している。最初の入植者たちが見た大気光学の異常現象。キサラギ警部補。旧宗主国の旗だ。ずいぶん古風な人間が住んでいるらしい。By old fashioned, 今の古風というのは very right wing. 極右と同義だ。どっち？でもどっちも終了だ。The flag doesn't seem to mind. It's just a colorful fabric with a sun sewn onto it. Like all. A row of mugs sits on the shelf. Each one depicts a human figure. A dark-skinned woman grinning amidst mysterious symbols. A broad-shouldered man shoveling potatoes and others.黒い肌の女が歯を見せて笑っているもの。肩幅の広い男がジャガイモを掘り出しているもの。A little ring. Though cheerful, the images on the ceramic make you vaguely. 陶器に描かれた絵はどれも陽気なものではあるが、なんとなく不快感を覚える。There's something disdainful. なんかマグカップ取りましたよね。差別されている。体を構成する曲線や直線の描き方にどことなく屈辱的な意図。It looks like the artist is celebrating diversity. これを描いたアーティストは多様性を称えているようで、その実ここに描いた者たちを嘲笑っているに過ぎない。ああ。人を小馬鹿にした不誠実な野郎。You ain't gonna change someone's mind by calling them a bastard. The lieutenant picks up one of the mugs, then puts it back down with a look of disdain. I'm beginning to feel better about breaking into this man's apartment. これだ。前撮ったやつ。Yes.Your broken mug friend would feel very much at home here. The same humor,
The same mocking lines. There's the missing tin soldier. あ、間違いなくここにあったもの。Might have used the Whirling's container to dump his trash. 自宅のゴミをワーリングインラグスの、ああ。And now they've drawn the ire of the. そしてそいつは組合の怒りを買うことになった。まさにいよいよ面白くなってきたやつだ。組合と、あ、ちょ、敵対してる人か。An interesting little clue. Let's see where this goes. Clues are 手がかりというものは不思議と他の手がかりを呼び寄せるもの。Down the road. 本当に死んだ男の服を捨てたやつと同一人物だと思うか。Who knows? I'm not expecting too much from this clothes in the trash lead either way.まあ、この道僕は捨てられていた服が大した手がかりになるとは思っていない。You could ask Everard who this person is once you're done here. インターイソラドレスシャツロンリープラス1。綺麗なシャツですね。アイロンのかかって汚れ一つない白シャツ。まだ小便や精液で汚れていない。今着てるのが肉体装置プラス1。あ、ロンリーも1プラス1になってるから、まずいいかな。はい。では今回はこの辺で終了にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。